Angka amang Batara Guru muncul. Ulaon on, ulaon Satria. Pinajongjong borotan, tinogu horbo. Mangalualu hita tu Ompunta Debata dohot tu sahala raja, sahala tondi dohot sahala junjungan. Asa nuaeng pe, amang Batara Guru humundul, baen muse ma gondang ni namborunta boru Surungan, partapian Simenahenak, parmual na so haliboan, parsanggul banebane, parsagusagu sirua sada hundulan. Na hundul di sangke ni pinggan, na meak di atas ni ragaraga. Hasantian ni ompunta Balabulan, parhoda Sibaganding, parpiso sidua baba, sinomba ni pane na bolon, pangguruan ni desa na ualu, sinihathon ni ampang, artia mula ni ari, sipasada mula ni bulan, situan panotari, guru ni panungkunan, baen gondang ni namborunta boru Surungan. Boti ma. Mauliate ma dohonon nami, amang panggual pargonsi, di siala naung binahenmu gondang ni namborunta boru Surungan i. Ua tung bahen ma jo muse gondang ni namborunta si boru Mauliate. Na so tupa i manangko so boi panangkoan, na so tupa i manlaga na so boi lagaan. I ma namborunta pardempan ni hatupan, partodoan pangurason di atas ni mangkuk puti, puti so haliapan, puti so hapurpuran, di atas ni pardaupan, parsolup siopat bale, pargiringgiring siantar sabungan, siningalhon ni mombang na pitu, sahala ni mombang pinilian, asa tangkas nidok ni umpama, tubu saesae di lambung ni tapian, horas anak na baru manjae, tumonggo parsaulian. Bahen ma gondang ni si boru Mauliate. O amang Batara Guru Humundul, partarias na malo, sapala pantispantis di siagalangan, sapala naung mamungka hita unang diparalang-alangan. Asa baen ma jo gondang ni inanta siboru Deak Parujar i. I ma sideak ujar-ujaran, sideak uti-utian, parmulaan ni na marsidalian, na tumopap sambubu, na rumamping jari-jari, parbonang urut-urutan, na meat di tonga lautan, parmulaan ni tano sampohul, sian ompunta Mulajadi Nabolon, partungkos sipitu tanduk, na sinuhulhon ni si Aji Dogor-dogor, parmulaan hutompa, sorak tu toru banua on. Asa dapot nidokkon ni umpama, tano Lumban Julu ma tu hata hatubuan ni garang-garang. Parmulaan hutubu di suhu ni Paisorang. Asa baen ma amang partarias na malo gondang ni namborunta siboru Deak Parujar i. Nuaeng pe amang Batara Guru Humundul, nga bangkona i, sai tong do mula ulak, i ma si Raja Inda-inda, si Raja Indapati, na patorushon somba tu ompunta Mulajadi. Ala ro namborunta siboru Deak Parujar mamboan tano sampohul. Ia ndang lomo rohana tu oroanna i, jadi pangido ma asa ro nian ibana mulak tu ingananna. Alai didok, tu ginjang ho sora tandos, tu toru ho sora hojak, ninna. Alani, ba laho ma mangalualu si Raja Inda-inda, si Raja Indapati, na girgir suruon, na denggan mangalapi tu Mulajadi Na Bolon. Alai didok ma, tu bulan ma ho, disi nama ho tinggal olat ni on, ninna. Asa tangkas ma antong nidokkon ni umpama, binuat hau sada, baen goligoli tu tondi na marsahala, asa dapot na niluluan, i ma tumpahon ni sahala tondi. Jadi baen damang ma gondang ni patangkashon si Raja Inda-inda, si Raja Indapati, boti ma. O amang Batara Guru Humundul, nunga dibaen damang gondang ni, patangkas ma gondang ni raja-raja ni bius, ala naung dipahothoi gondang na parjolo i, amang Batara Guru Humundul. Bahen ma muse gondang ni naborunta Sibaso Na Bolon i, na marmulahon tingkiron manuk di ampang, bahenon saem, paojahon parsahataan ni bius, mangulahon santirea on, asa manonton amanta dohot inanta di pogu ni alaman, iatok horbo sisapang na ualu, pajongjongon tiang borotan, halangon gaja ni ulu, rungguhononton maung-maung, nagara di langit na tonjol di tano, sitau marnaonioni. Mangido anak tubu dohot boru sorang di angka na holsoan, jumujung pagar, asa dapot nidokkon ni umpama, situbu laklak, situbu singkoru, mardonganhon bunga-bunga. Sai tubuan hatop, tubuan anak, tubuan boru, donganna sarimatua. Alani i, bahen ma jo gondang ni pangidoan dohot pasu-pasu ni raja ni bius, boti ma. Lan di tahi jolma, Debata do nampuna sangkap. Alani mangido asi ni roha sude angka jolma na loja tu Amanta Debata. Alani amang partarian na malo, baen ma jo gondang ni asi roham Ompung na martua Debata. Mulajadi na bolon, manatap mamereng dohot sian ginjang ni ginjangan, sian langit ni langitan, langit sipitu lapis ompung sipitu timpas. Tamiang partonggoan nami on, ai huboto hami do hamu pangitean ni sangap, haroroan ni badia, na maningalhon sahala parbinotoan tu tondi banua on, Na maminta pasupasu, nidok ni umpama, di tano hasundutan, tondong ni habinsaran, sisihathon partubuan, sipatorop nasa pomparan. Alani na mangido ma hami, asi roham, Ompung na martua Debata. Baen damang ma gondang.